Niki ring jeroan kantun katah wénten genah. Ring jeroan, jumah. Oh, langsung ada foto di sini. Tadi Rare Angon. Mriko ring Pura Désa, Pura Désa. Blang. Blang, blang. Banten-banten. Sudah, kalau. Ida pacang mapica piteket-piteket nyanggra karya. Om Swastiastu. Para pemangku sané abdiang, aditiang pranda, tur mangkin suksmayang pranda pisan. Pamekas kapertama ring Jero Ngenesa Pakraman niki saha manggala-manggala sareng sami sané suksmayang pranda lan abdiang pranda pisan. Ida dané mangkin rahina becik pisan. Napi mawasta sapunika, nepek ring purnama kedasa, kedas Ida dané, kedas lahir batin, kedas ring sajeroning buana alit lan buana agung. Mangkin sampun mawasta nyumunin nuasang yadnya. Nuas nika kan sampun membedah. Nuasang yadnya membedah, mulai start. Dibukalah hati kita masing-masing. Ulangin atu, ngawit saking rahina mangkin Ida dané sareng sami sajebag sané meneng ring Antosari, sané mengakui Tri Kahyangan iriki ring Antosari, sampun iraga membuka diri, berserah diri kepada Ida Sang Hyang Widi, Ida Betara Betari iriki sané malingga ring Kahyangan Désa lan Sah. Nah, niki élingang, mangda ten kakahyangan madué pikayun sané sresep, nika ten dados. Jag, yéning wénten umpamina makiré kakahyangan jag ngrebat, ndak jumah malu. Lungan becikan ten kakahyangan, yén sampun wénten. Nah, sampun wénten niki, oh, sampun becik anu, ring seksi pembangunan, jadi kerbingin niki atu, antuk kelangsang becik, ini simbol swastika. Jadi perputaran kehidupan, Ida men, yén sing raga nglestariang niki. Makanya niki mangkin wau kan Ida dané sampun ajak atu memuja Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi mangkin sampun ling, sampun nangis Ibu Pertiwi, cara gendingnya. Tolong lestarikan ini sampai ke pantai. Kala inilah surganya Bali. Pulau Anda disebut sebagai Pulau Dewata, inilah dewatanya Bali. Oh, kéngkénang Déwi Uma rika mlinggih. Istri Ida Betara Siwa. Kepasih, Ida Sang Baruna masih Betara Siwa. Di sisian pasih, Ida Betara Siwa, Ida Betara Segara. Dija laku Ida Betara Siwa, sangkal wénten meneng Ida Betara Siwa saking dalem iki pusat, terutama ring Brajapati, napi ja pusatné Brajapati. Nika pusat cikal bakal iraga sareng sami idup. Ida Betara malinggih ring dalem, Ida Betara Siwa, sané maperagan Ida Sang Hyang Iswara. Ida saking dalem wénten Ida ring puseh. Niki sampun magentos Ida Sang Hyang Triodasa Saksi. Ida mlinggih Ida rentak ring désa, Ida Sang Hyang Tri Upasedana. Mlinggih Ida ring Balé Agung, Ida Sang Hyang Bagawati. Mlinggih rentas ring gunung, Ida Betari Giri Putri, Ganda Putra. Lantas mlinggih ring, napi wasané, tukad, Ida Déwi Gangga, mlinggih ring carik, Déwi Uma, ampun mlinggih ring pertigaan, Ida Sang Sapu Jagat. Yén wénten perempatan agung, Sang Catur Buana, mlinggih ring samudra, ring Baruna, Ida Mutring Buana. Muter dika, anu, muncrat dika kamandalu. Sangkal kayang niki, yén sampun ritatkala melasti, mulang bapak pulang, nika sampun adiang, mangkin sira nggih mangku jagi kalana nunas pasuécan Ida ring Sang Hyang Baruna. Mangda polih tirta amerta. Sampun munggah ring Balé Peselang, Ida Pranda sampun Biasané mapuja, niki wénten lantas majejiwan. Nah, irika Ida dané aktivitas sareng sami mangda meneng dumun ning yukti-yukti ning sakadi Nyepi. Sapunapi ja Nyepi ya. Yén ané magambel ané jag meneng dumun. Ampun krantang-krenteng malih. Sané makta HP malih gedé jag jeglek kénten opang HP. Informasi niki, yukti-yukti ke bahwa karyanang dokumentasi mangda alit-alit, 30 tahun sané jagi rauh pastika sampun mawali ida dané jagi nglaksanayang karya nénten linggih. Pewaris lantas. Sebab jero manésa nika jadi kurang. Sineb Ratu antuk nguncarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Saking bénjang mangda prasida iraga nglaksanang brata nyanggra karya punika. Nika panunas titiang, duaning piteket-piteket Ida sampun becik pisan niki, nggih. Nika.